Saṅghaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ. เรียกวันศิวาราตรี คนดิฏฐิ พวกพราหมณ์เชื่อถือกัน สาวกพากันเดินทางมา ขอกราบนิมนต์ครับ No sugato lo sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lo veditabbo viññūhi. No bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,